Family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius, and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Lionel Gozum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Al and Lizelle Vitug, Titos and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Faharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lizelle Zapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Adriel Faharit, BNP Choir Family, Braulio, Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, Raniel and Rodenel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maytoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodanel, Carlota, and Stephanie Blair Manlutak, Nicolas, Paz, and Nicole Ann Diaz, Bong and Marle Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas, and Amaya Guevara, Neil and Jesset De Jesus, James and Eliza Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Lutgarda, and Virginia Sanchez, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June, Wilma, and Nazare Sanchez, Louis, Joyce, and Kian Bancolita, Christopher, Hazel, and Beth Bansil, Kyla Galvez, Von Sadsad, Crizen, Christopher, Nicole, and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, Uzi Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Joshua Salm and Salm Colin Parbo, Liangelo Jesus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Vitug, Herrick and Joy Carlos, Annie and Fatima Vitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico Sian and Natalie Parbo, Christopher Palladio, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Zeta Zate, Lynn and Sayuri Itzuka, Natividad Alonzo, Irish Jomay and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Between Family, Dimalanta, Santillana, Sagmit, Giao, Ocampo, and Dizon Family, Chris and Dan Barrett, Herminio David, Angelica Pabustan, Ronald Hernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Fatima Judith Ruezo, Mark Anthony Rapay Rapay, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Steyerwald, Brian and Marlene Leiter, David family, Avelina Salonga, Lalin Aguas, Ronnie, Aida, Tristen, Trisha, and Twinkle Calderon and Gozum family. Leng, Tim, Kat, and Greg Between, Jesus Ocampo, Brian Ocampo, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, Jerome and Annalisa Pagaragan, John Steven and Kathleen Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Dean Enrique and Joy Ocampo, Otis and Audrey Laksa, Allen and Luis Ocampo, Chito and Jonalie Lansang, Frido and Julian Infante, Jobel Clelan, Cathy Harito, Josefina Ramos, Aneha, Alvin, Adrian, Abigail Sahagun, Nico Reyes, Isla David, Edward Miguel, Candida Miguel, Laika Dayan David, Bong Ellen David, Tony and Reby Sahagun, Myla, Maiko, and Nico Bautista, Larry and Mirna Abando, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, Sky, and River Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchelle and Tati Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaka, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Arvin Sanchez, Emilu, Edison, Edlin, Luis and Alicia May, Romano and Elsa Castro, Christian and Caislin Gozum, Emmanuel Santiago, Eric and Jessel Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Johnny and Elvira Dumapit, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, and Micaela Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, and Mau David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Nereo and Joe Tantenco, Reynaldo David, Tess Baging, Alan, Fernando, Ariel, and Adrian David, Edwin and Beth Tolentino Kiambao family, Eileen Garcia, CJ and Luisa Pelagio, Rolly and Adele Valencia, Jolly Ann and Dennis Fajardo, Nikki and Tom Danganan, Russell Valencia, Mark and Gio Valencia, Carmen Angel, Madonna Pereña, Heidi de la Cruz, Arnel Angel, Norma David, Diomedes and Remedios Macalino, Zenaida and Emeterio David, Razel Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamar David, Marco Zael and Mark Zion Manabat, Josefina Abaygar, Jeffrey Carlos, Michelle David, Lizelle, Gina, Volet, Rodolfo and Avi Montemayor, Nancy Garcia. Para king makapasubaling kayadwan nandi, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shotles, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Elaine and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Diona Soriano, Sena Yvonne Lazatin, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Neil, Nicole and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Chantel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Glady and Elmer Abancio, Roy and Rosemary Escabillas, Xavier Clyde and Vanessa Abancio, Savian Abancio, Cyrene Hazel Escabillas, Joel and Mary Ann de la Cruz, Grace and BJ Coral, Nick and Sally Serivener, Veneer and Beth Tolentino Kiambao family, Mark Ivan Sanchez, Wenzel de Vera, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, Roslyn May Betwin, John Paulo, Joan, Edgar, Ralph Malcolm David, Enieleta Comoda, Paz Dabu, Lapira family, Coronel and Santiago family, Annabel Mendoza, Catherine Ocampo, Arceli, Rodel, and Prince Garcia, Razel Dacanay, Verlin Betwin, Chandler de la Cruz, Axel Von Dacanay, Jesse and Cathy, Charm, Junjun, MJ, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Joseco family, Desiree Macalino, Catherine Ocampo, Brian, Crisette, and Ivor Ocampo, Jesette de Jesus, Glenn Tongol, Harold and Kenny Kayanan, Pracedes Dizon, Irene Ocampo, John Benedict Betwin, Irish and Jomay Sagmit, Ira Joan Betwin, John Serrano, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonzo, Lady Aquino, Jennifer D. Malanta, Leslie Pineda, Irish Corazon Perez, Teresita and Melvin D. Malanta, Evelyn and Gerardo Betwin, Rowena Kayanan. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Huco, Corazon Vitug, Teresita Sarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Bitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowela Pantic, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louie Gosum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Bisel Estela, Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Aurea Kayanan, Salvacion Dizon, Cecilia Canlas, Epifania Liangco, Melchor David, Joe and Santiago Santingco, Ray and Tess and Jaime David, Raul Mañalac, Cecilia Canlas, Argel Angeles, Arnel Gasa, Jose Cuenco, Anthony Camacho, Katrina, Jennifer Go, Trinidad David, Joel Canlas, David Lee Laksamana, Elizabeth Laksamana, Clemente Sahagun, Amelia Ponyo, Rowena Canlas. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Menihilda, Rebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Epleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victor, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxana, Lydia, Paule, Caleb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Rezi, Gluceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia. Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marcelino, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Ferlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Alicia, Richdale, Juanito, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Sr., Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Sr. and Jr., Purita, Mariano, Eusebio, Artemio, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, John. Antimurin king kaladua da ri Roland, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Rogelio Jr., Rogelio, Marian, Chelu, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Abelardo, Gabiola, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Prudencio, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Rosalina, Renz, Ben, Raul, Milagros, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carolina, Edna, Domingo, Angelita, Dominador, Victoriano Sr., Fortunata, Victoriano Jr., Pasencia, Pido, Miguel, Among Popong, Cora, Corazon, Jerry, John, Annie King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Hambilina, Maria Luisa Villanes, Brian, Salvador, Maria, Alfredo, Josefa, Fernando, Allen, Virgilio, Arnold, Teofila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertini, Justin, Angel, Leonardo, Pamfilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Sr., Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lida, Marcelo, Victoria, Crescencio Sr. and Jr., Jacqueline, Robert, Omar, Ron, Baldo, Suzanne, Melania, Daniel, Edwin, Julieta, Jovic, Karel, Joan, Mervin, Dionisio, Cornelio, Segundina, Castor, Erning, Uring, Rufo Senior, Lamberto, Henry, Bernardita, Victor Senior and Junior, Dorothea, Marcos Senior, Cristina, Among Andres Bituin, Lupo, Laureana, Leticia, Erlinda, Levi, Bernardo, Pedro, Remedios, Vicente, Lourdes, Juan, Ventura, Carolina, Crystal Jade, Alfredo Senior, Maria, Catalino, Jose Junior, Pablo, Maria Luisa, Emil, Elvira, Pedro, Rosendo, Maria, Candelaria, Francisco, Jose Senior, Julio, Arjun, Victor, Sofia, Anthony, Wigberto, Bernadette, Nica, Raquel, Curvy, Gregorio, Josefina, Marciana, Crystal Jade, Alfredo Senior, Benjamina, Maria Catalina, Romehilio Cañonero, Justina Gianan, Jesus Sibug, Reynaldo Sibug, Consolacion Swing, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kanakan a saglit sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sana ring panalangin ning kekang balayan. Ike sana magmasusi king kebaitan na anting tau ning Anak mu, makapagsaya kami king kalam ning alang anggang bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king dalit ding sablang dalit. Daramdaman keng mabilis daratang ing kakung pakamalan. Biltangan na lang bunduk at ding talimunduk, ba na kung pakikitan. Anti ya king metung a masanting o malating usa ing kakung sinta. Lele ning bakud ning pader, makatalakad ya. Karing awang at siwang, silip-silip ya, ban aku ing akit na. Ing kakung pakamalan, kaku sinabi na, "Tara, sinta ku, tuki na ka kanaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makatuliran magsaya ku king Ginu, bayung dalit kaya idalit yu. Makatuliran magsaya ku king Ginu, bayung dalit kaya idalit yu. Kambe ring lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ding gitara, paniktikan ye. Pakanta ing bayung dalit, maniktikan kung masalese, kambe ning masikan a kulisang. Makatuliran magsaya ku king Ginu, bayung dalit kaya idalit yu. Dapat ing sariling balak ning Dios manatili kabang kaba. Kapagnasan na kapilan man, e la matda. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Magsaya ka king Ginu, bayung dalit kaya italit yu. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Makatuliran magsaya ku king Ginu, bayung dalit kaya italit yu. Makatuliran magsaya ku king Ginu, bayung dalit kaya italit yu. Talakad tamu pu. Meka keni maslag a ala ya, linang ning alang anggang sala, aldo ning hustisya. Sunlag ka karing mebating king dalumdum ning kamatayan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria, at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias, at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Anyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elizabeth, kitmuan king Espiritu Santo, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangintuliran ing dalawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling panwalan mu, king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening bengi, tungkul ya king ausan tamung pamandalo ning Birhen Maria keng pinsan nang i Elizabeth. Nung magrosaryu ko pu, ing kaduang misteryu ning tula. Istu ya, Chimeng? Okay, kaduang misteryu ning tula, ing visitation. Malugud taya pung lalon iti anting maganakang pamagbisita ning Birhen Maria keng pinsan nang i Elizabeth. So, sinake yang saken, migbiahe ya, banayad, makuswelu ya, anggang miras ya kang Elizabeth, binati ne, at inantabayanan ne, anggang menganak ya. Makanyan pu usually ing imagine tamu keng ebanghelyu ngeni, malugud, maganakang, masayang pamagbisita ning anghel kang Elizabeth. Pero maniwala ko pu, e makanyan ing milyari keng katutuan. Nung lon ye ing sitwasyun na ning Birhen Maria, yaman mabuktut ne kanita. E mayan ing magbiahe yang malaut para bisita ne ining pinsan na. Nanu talagang milyari? Yaku isipan ku pu, ini talagang milyari. Mabilis kakalat ing tsismis. Balu ini. Ay, mabilis. Pakeng alas 6 ing tsismis. Saguli mikalat ing bali-balita, mabuktut ne, e la pa man miyabe Jose. Nasabian da reng siping bale, makananu nang eksplika kang Jose, ining dadalan na ibat ya keng Espiritu Santo, e de pa man dimdam ing Espiritu Santo kanita. Damdaman ya mu ing Espiritu Santo, kabait na ning anak na, ing anak na yang magsalita tungkul keng Espiritu Santo. Makananu na eksplika kang mana, makananu na paliwanag kareng siping na bale, bigla yang mebuktut, alak dalaga ya, alak. So, ing kamatutuan, masakit ya bili ing Birhen Maria. So, nang gewa na, kailangan ya pa mung mako, kailangan ya pa mung salikut, kailangan ya pa mung magbiahe. Ita talaga ing milyari. E ya maganakang pamagbisita ning anghel. Ali, ali pu, mamroblema i Maria. Bisa yang salikut. Mimisip ya, nang milyari kaya, nanu na, nanu eksplika ini. So, ban kanita mikapanahun ya, tahimik yang miglakbe, dinayu, migbiahe, sinaguli. Itamu ngan pu minsan keng bie tamu, kailangan tamung gawang biaheng makanyan. Keng English pu, ausan deng journey. Mary has to take a journey. At tandanan ku, atin yang kanta i Lea Salonga, "What a journey it has been, and the end is not in sight, but the stars are out tonight. What a journey it has been." Ing bie kanu, metung yang pamaglakbe. Life is a journey. At nanung pwede tang abalu tungkul keng pamaglakbe, keng journey? Adwa mu pung bage, adwa mung bage, mumuna ini. Every journey is a journey inwards. Okay po? Every journey is a journey in reality inwards. Ing balang pamaglakbe, e ya kabud pamaglakbe king metung a lugar, manakit kang aliwang lugar, pupunta ka keng aliwang lugar, ali. Ing tune pamaglakbe, metung yang pamaglakbe, papunta, palub, king kekang sarili. Miglakbe ya ing Birhen Maria. Maria pu, ining binyahe na. E ya simpleng pamagbisita keng siping bale, Maria pu, malaut ing bale nang Elizabeth karen. Miglakbe ya. At miglakbe ya para puntalan ne mu i Elizabeth, ali pu. Kabang maglakbe i Maria, mimisip ya, nanu ing milyari kanaku, makananu ku kanini, makananu gawan ning Dios kanaku, nanung parasan ku, nanu ing milyari keng anak ku ngeni, nanung milyari kekami Jose, makananu ing, anu mi, nanu sabian da ring aliwang tau, makananu ku ngarapan ding pengari ku, makananu ku. So she was journeying inside. Maglakbe ya papunta keng Elizabeth, pero ing kamatutuanan, king pilubluban na, maglakbe ya palub king sarili na, mangutang ya king sarili na. Atandanan ku pu, 7 years na ku king pangapari, kabayu-bayuan ku pung me-ordain. Anyang mepagal ku sinawa ku, minuna ku pung destinu keng seminaryo. Migpalam ku kang Apu Seto, ngaku kaya, kailangan ku pung maglakbe, Apu Seto. E me bisa. E ka ba, ala ka pang karapatan mag-leave, ngana. 7 years ka pa mu. Ay, ali, ngaku. Ngana pung Ginu, migpainawa ya after 7 days, ngaku. So, ke pu pakiramdaman, miglakbe ku. At king pamaglakbe ku pu, miras ku, e la pa man sikat kanita. Miras ku Sagada, miras ku Palawan, miras ku Batanes, miras ku Bohol. E pa sikat kanita. E mu pu itang minta ku kareng lugar a reni. Aro, mumura na naman. Masikan? Sige, sige. Dinan da ku pang oras salikut. Nanu pu, bisa ko pung lumipat pisamban. Tamu pagyu. Keni tana mu. Sige pu, detang isipan dang sipun kayu, lagnat kayu, lugud na ko pu pisamban. Masikan ya. Lumipat tana pu siguru kilub. Imbes na mangalagnatan tamu, maski makananu pu, sige pu, lumipat na ko pu kilub. Deng choir, deng keng sounds, paki-arrange. Sige pu, lumipat tana pu kilub. Sakit pu lagnat tamuan. Kanya-kanyang bangko. Sistema malakas. Anak. Hello. Ching Dines, paintunan da ka para ketang wireless mic. Calling Achin Dines, itang wireless mic. Okay. Pwede ko pung mabanti reng kelibutad? Baka anti pu kening libutad. Pu kening side, bantang mas dakal mipagyu. Yet, sige na, entrance song. Talakad ta pung pasibayu. Mayap a bengi pu pasibayu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap mu naman. Pisasabian ke pa nandin, ay, lukluk na ko pu, lukluk na ko pu. E pwedeng talaga. Lukluk na pu. Sundu taya mu pu ing misa. So, dakal a pasensya na ko pu, menaliwa ta lugar. Pisasabian taya nandin ing pamaglakbe. Gewa taya, literal, ing miglakbe. Miglakbe tamu manibat king stage, manibat king tennis court, palub keng pisamban. So, talagang bala megbisita tamu talaga keng tuknangan ning Apung Ginu. Mayap a oras pu kaniting pamaglakbe tamu. So, pisasabian tamu pu, aduang lisyun tungkul keng pamaglakbe. Mumuna, every journey is a journey inwards. So, sabi ku, miglakbe ing Birhen Maria papunta king pinsan nang Elizabeth, pero e ya miglakbe ketang lugar nang Elizabeth, miglakbe ya palub keng pusu na. Mangutang ya keng sarili na, nang miras kanaku, nang milyari kanaku. So, panaku kaya ning Dios, nang sabian nang Jose, makananu kung arapan ding pamilya ku, makananu kung eksplika karing siping kung bale, nanung malyari keng planu ming Jose, kanyan makanyan. So, maglakbe pu kilub. Iti nga manon ku, ing pamaglakbe, iya pamaglakbe keng lugar, meting ing pamaglakbe pilub. Kukuwentu ku pu nandin, anyang kaybat kung 7 years keng seminaryo, meksabi ku nga pu setu, makokupa mu aku, maglakbe ku. Anggang e na ku pu payagan, tiluy ke. Ila kabud pera ku, miglakbe ku, minta ku Batanes, e la pasikat kanita, Palawan, aglakbe ku rin. Pero apansin ku, anggang lalun ku deng bayung lugar a reni, aliwa ing isipan ku. Mimisip ku nung iti ba talaga ing bie ku, agyu ke ba talaga ini, asadsad ke kaya ing pamagpari, nang malyari kanaku, sinawa na ku, mapagal na ku, pero nang agyu ku kaya makanyan, ita makanyan pu. Maglakbe ku palub keng sarili ku. Kaybat na pu nitang pamaglakbe ku, e ku ngan apakibatan deng kutang, pero maniwala ku, ditak-ditak, bagya-bagya, mibalik kung pasibayu. Abaw na kung Apung Setu, atyu ne yata i Apu Raul, dinan yu neng parokya ngana. At di kanita ku pu, dinan na kung parokya, at mibalik ku kening dati kung kabilian, patuloy kung migpari, ngeni e na king seminaryo, king parokya pu. Anggang ing Birhen Maria, kaybat nang miglakbe, kaybat neng ikit sitwasyun ining pinsan nang Elizabeth, mibalik ya karela. Agyu na nung arapan ngeni i Jose, balu na nang pakibatan dening siping nang bale mapagtsismis, balu na nang isplika karing pengari na. Kaybat nang miglakbe. Itamu man pu neng kai o kaya deng anak yu neng kai makisabi la kekayu, "Ma, mako ku saguli. Feeling kung lumaut ku saguli. Feeling kung mako ku saguli." Neng kai pu ala tang akarapat, nune paburen tala at bendisyunan tala. Neng kai nga pung Ginu pu, mengari yang nung mamastul kang damulag, itang tali. Neng kai balamu ing Apung Ginu, larga ne ing tali. Sige, lumaut ka, sige, nu ka bisa munta. Pero potang miras ya itang dulu ning tali, ing Apung Ginu, igutan na kang bagya-bagya pasibayu pabalik kaya. Amen? Amen. Kadua pu, kadua. Ing pamaglakbe, e naman para manakit kang bayung lugar. Ing pamaglakbe, e ban kanita, manakit kang aliwang lugar. Ing pamaglakbe, ban kanita, you will see things differently. Ali itang manakit kang aliwang lugar, nune akit mu ing bage-bage keng bie mu in a different way. Aliwang paralan. Kaybat mung miglakbe, kaybat mung menakit aliwang lugar den, lon meng pasibayu ing bie mung penibatan mu, akit me, you will see it in a different way. Kaybat na pung miglakbeng Maria, ikit ne ing sitwasyun na ning pinsan na mabuktut mu naman, ikit na ing kabilian da, kalupa neng metsismis mu naman, obat mebuktut yang matua ne. Ikit da makananu neng erapan ing sitwasyun na ita. So kaybat na nita, ikit ne ing sarili na in a new light, at uli na nita, mekauli yang pasibayung masikan a lub, daralan ne ing bayung grasya na ning Apung Ginu. Kaybat ku pu miglakbe karing mialiwang lugar, mibalik ku keti king Pampanga kanita, aliwa na ku lawe. Ala, mewala na itang ketasan ku, mewala na itang idealism ku, mewala na itang enthusiasm ku, pero mas practical na ku ngeni. E ku ne lalon ing pangapari ku anting magligtas king yatu, lalon ku ne mu ing pangapari ku anting simpleng pari para keng malating parokya. I saw things in a different way. Amen? Amen. Atin pung mekasabi kanita, king pamaglakbe tamu kanu, kayari na ning bie tamung pamaglakbe keti king yatu, adu mung bage ing kutang na ning Dios kekatamu. Kayari tang miglakbe keti king yatu, adu mung bage ing kutang na ning Dios kekatamu. Mumuna, menakit kang tula keng bie mu. E naman kutang sisimba ka aldo-aldo. Ali, e naman kutang nung gagawan mu ring utus na ning Apung Ginu. E naman kutang nung meging mayap ka. Ali pu, ali pu. Simple mu kaning kutang na ning Apung Ginu, potang akairap tane banua. Mumunang kutang, did you find joy in your life? Menakit kang tula king bie mu? Uling nung e ka menakit keng tula king bie mu, nung buisit ka king bie mu, anggang miras ka banua, buisit ka pa rin. E ka pa rin manakit tula karin banua. O buisit ka keng yatu, e na ka paluban ning Apung Ginu banua, baka pati banua pagbuisitan yu. Did you find joy? Menakit kang tula king bie mu? Kadua, mapalyaring matula ka keng sarili mu, pota ring aliwang tau, e no man matula keka. O ing kaduang kutang ini, is your life a source of joy for other people? Ing bie mu, sanhi ne ning tula para karing aliwang tau. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan ating metung anak, migpaalam ya kang ma na. "Ma," ngana, "maglakbe ku pa." "Nu ka munta?" nganang ma na. "Marayu," ngana. "Buri keng akit ing Apung Ginu, buri keng akit ing bie ku," ngana. "Mailing i ma." "O sige," ngana. "Malaut ing biahe mu, magbakal ka na." Pepagbakalan neng aduang juice ing anak na, ampong mapilan biskwit. Miglakad ya ing anak. Mapilan ya pa mung, e pa man makaing malaut king bale na, mepagal ya, linukluk ya keng metung a park. Kaybat di sana makalukluk ketang lele na, metung yang matuang lalaki. Kaybat ing gewa na ning anak, linawe ne ning matuang lalaki, At ining lalaki, linawen. Meli ya ing lalaki, meli ya naman ing anak. Kaybat linwal no reng bakal pepabinie nang mana, adwa lang Dios, binie ne metung kening lalaki. Meli ing lalaki, pepasalamatan ne. Kaybat kinua no reng biskwit na, dininan ne ning lalaki, pepasalamatan ne ning lalaki. Kaybat ilang adwa e la bubulad, at no kakuswelung migmerienda, minum kening bakal na ning anak. Kaybat na nita ngana ning anak kening matuang lalaki, "Sige pu, muli na ku, oras na, pota paintunan na ku maku." At ing matuang lalaki, kelyan neng at na kayu mu. Kelyan ne ining anak. "O sige, Itung, mimingat ka," ngana. At minuli ya ing anak. Karas na bale, kita neng mana. "O ito," ngana. "O no ka miras?" "Ma," ngana ning anak, "miras ku keng metung a park at nakasanting," ngana makanyan. "O nining ikit ku karin," ngana nang mana. "Maniwala ka o ali, Ma," ngana, "ikit ke ing Apung Ginu." Matua yang lalaki, pero atne kaganaka, ing peka ating pekamasanting, pekamayumu, pekamanyaman, atiman, kelyan na ku, at kinua ne ing tinape, ing pepagbakal mu kanaku, adwa kaming mengan kami, atna ku kakuswelu, tepikan na ku buntuk kaybat migpalam ya, atna ku kakuswelu, ikit ke ing Dios, Ma, ngana makanyan. "Ah, talaga?" ngana i Ma. "O sige, painawa na ka, bengi na, painawa na ka." Yari ne ing kwento, alya pa pu. Itang matuang lalaki, minuli ne man karela. Seganan ne ning anak nang atin na rin edad. "O ta," ngana, "nukarin ka na naman miras?" ngana keni lalaki. Ngana ning lalaki, "Baluan mu ito," ngana. "Linukluk ku keng park," ngana. "Kaybat ikit ke ing Dios," ngana. Ing Apung Ginu pala, anak yang malati. Okay? Anak yang malati. Kalupa na yang kira. Okay? Akayabe ke, abe keng mengan, kaybat atna ku kakuswelu, ngana nining matua. At kaybat, migpainawa yang masaya. Amen? Amen. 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 Ing buri ku pung kwento talaga kekayu. Nandin pung abak, e ku migmisa. Uling atna ku karakal schedule. Minuna atin kung linanyan, kabalen taya pu, meopera ya, aisipan kung dalanan ke king hospital. At atne pu kakuswelu nyang akit na ku. "Aya mu," ngana, "karine ku pu," ngana. "Dininan yu ku lugar," ngana makanyan. Sinaguli ku mu pu, binindisyunan ke, pengati ke. Kaybat na nita, pigmisa ke pu ining death anniversary na nining kakaluguran ku. Last year, mete i mana, ngening death anniversary na. Pigmisa ke, atsu la ngan deng kamag-anak na, na ke pu kasaya. Sunod-sunod la pu reni. Kaybat na nita, mig-wedding anniversary itang kakaluguran ku, 25th wedding anniversary. Anyang kasabi ke, pabindisyun ya mu, keni mu king Betis mu ang bindisyun. Menaliwa. "Ay, magmisa na mu," ngana, "nung nukarin mu kekesal." Ay, ating aliwang paring bisita. Ay, meragul ne pu, meragul ing 25th anniversary de, pero nakuswelu, pigmisa ku la. Atlu pung biyahe, atlung pamaglakbe ing gewa ku ngening abak. At atna ku kakuswelu pu. Tang balamu first time kung linwal. Tang balamu first time kung kaluat ku na pung e maglanya. Maluat na ku rin e magmisang mete. Maluat na ku rin e mangasal, mga maigit nang 3 months. Itang balamu for the first time gagawan ku. Itang balamu for the last time, pota tauli ku nang gawan ini, ngaku keng lub ku. Pero atna ku pu kakuswelu, uling balu ku, abindisyunan ku la rin ing kakaluguran ku, pero ali mu pu ita. Ali mu itang binindisyunan ku la. Akung balamu mebendisyun karela. Akung mebendisyun karela. Ing kaya pu, kailangan tang maglakbe talaga. Anyang anak-anak kung pari, mahilig na ku pung magbisikleta. Maka-jeep la reng kapatad kung pari, aku magbisikleta ku. Bakit? Potang magbisikleta ka, nakarakal a papansin. Potang makasakyan ka, halos e da ka akilala ring tau, at e mu akilala ring tau. Pero potang magbisikleta ka, nakarakal a yatu. Ating tula na ning pamagbiyahe, aliwa itang manibat ka keng puntung ini, miras ka keng puntung ita, ali pu. Ing tula na ning pamagbiyahe, itang kabang magbiyahe ka, dakal ka akakit, at dakal ka abebendisyunan. Dakal makakilala keka, at dakal mamindisyun keka. Amen? Amen. Life is a journey, ngara pin pu. Life is a journey. And ing puntu na ning bie, wa pin detang miras ka keng lugar a ita, ali. Ing puntu na ning bie, detang lisyun a babalu mu kabang maglakbe ka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong Anak na kekatamu, ban magdalang kapanayan king balang tau at saya king balang anak. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ing Santa Iglesia, ipalad ne i Kristo anting pagmula ning tula para king balang anak at kapanayan para king balang lalaki at babai. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at mirake king kapanayan ning ligaya at tulang daralan na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ding sablang pamilya, apakit da ing ingat at pamanalalang mangaintulid karing anak. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Ban ita ngan a kametung taya i Maria, king pamanatad kang Kristo karing sablang magdulap kapanayan at tula. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung akit da ka at luguran king Eukaristia. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Joel ampo i Susan Manlutak, Lito at Mel Bacani, Hener at Lalaine Tayag, James and Cecil Lopez, Pau and Judith Dizon, Nelson and Jennifer Kayanan, Arnel and Lourdes Cuenco. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Rhea Rizzi Maninang, Agatha Nakpil, Nestor Hinco, Marieta Kayanan, Tricia Bautista, Josefino Gaza, Andre Nicole, Adriel Connelly, Connie Manlutak. Para pu king kapasalamatan da ri Gian Francis Serrano, Nelson and Jennifer Kayanan. Para pu karing intensyon nang Justin Claire Nulud, para king payapang pamaglakbe di Irene Bituin, Ronilio Bisda, at para king successful heart operation nang Mitchell Bituin. Para pu karing organisasyun da ring Thursday Group at ding Legion of Mary. At para pu keng menyindi ning korona ning Adviento, Kong Antonio ampo i Reby Sahagun at ding karelang familia. At para kekatamu ngan pung maglakbe keti king yatu, tahimik tala ngening idaun king Dios ding kekatamung panalangin. O Dios a Ibpa mi, kakatmuan mung kapanayan at tula ring bie mi, kapamilatan ning masaya nang panyatang Kristo. Tanggapan mi ya sanang mitmung lugud, ban kambe nang Indu na paluban na kami king ligaya ning keyang kayarian. A nung nu ya mabibie kayabe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Aku ning denging banal, kaya pusu manalangin la't samba, maragul ing pangalala ning lugud na, kaya pusu manalangin la't samba, maragul ing pangalala ning lugud na. Sulilang e Satanas na lagi, masalang na lagi kekeng Ama, parati mu sang pamasalan mu sana ing karalumduman a kekeng kapilian, parati mu sang pamasalan mu sana ing karalumduman a kekeng kapilian. Dengan ngeni sa magmasusi, yasdagan king sala ning aldo mu. Iganap sang tula ding pusu ming matula, manakit ing salang asla king lupa mu. Iganap sang tula ding pusu ming matula, manakit ing salang asla king lupa mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mu rin ing ain a pigkalub mu king kekang balayan. Mananu na sanang deti ilang maging kasangkapan ning kekaming kaligtasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kabang kasulu na la king karelang tauling hapunan ding kayang kakaluguran, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan pung kapabaluan, pasalamatan tala pu ring mig-sponsor kaniting misa, deng Legion of Mary, ampo pu ring kekatamung masipag a Thursday group, ampo pu ring minyindi king kekatamung korona ning Adviento, di Mister and Missus Antonio at Reby Sahagun. Palakpakan tala pu at pasalamatan. Ing deng pung lamak dinaun yu ngeni, dakal pu salamat, deng gang patis, toyo ampong aslam, maka-sachet, bukas pu ing idaun tamu powdered milk, maka-sachet mu naman pu. So, pagdala tala pung gatas, deng mas mangailangan kekatamu bukas pu. Pasalamatan ko pu ring babie regalu keting kening karening luklukan simentu, kening palub pu king kumbentu. So, ninuman pung bisang kuma karetang midaun a regalu karin, libre ko pung kuma itanggang agamit yu or kailangan da pu ring familia yu. Megi neng balamu ukay-ukay pu itang kening palub tamung pisamban. So, patuloy pung babie retang sobra king bale yu, ibikana yu karin, at etang mas mangailangan kekatamu, pwede ko pung kuma, maski nanung buri yung kuanan karin pu. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Pakikana reng wanan tamung gamat karing pusu tamu. Tahimik talang iduku reng buntuk tamu, manalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan mu la at antabayanan dening balisa ming pusu, dening pusu ming e mi paindatun, dening pusu ming parating bisang maglakbe at dumayu, dening pusu ming balamu parating ating panintunan. Pagkaluban yu ke pung kapayapan, ituru yu kami ing dalan papunta keka at ing dalan pamanuli keka, O Ginu. Ituru yu kekami ing dalan ning ganaka, ing dalan ning kapayapan, ing dalan ning kapasngawan, at ing dalan ning tune bie. Patahimikan mu la ring pilubluban mi, O Ginu, deng balisa ming pilubluban. Iyarap mu kami king kekang kapayapan, king kekang lugud, king kekang kabeban, O Ginu. Tau ke pung e mi paindatun, O Ginu. Buri ming darayu parati, buri ming maglakbe. Sana pu ngening Pasku, patahimikan yu kami, dinan yu keng kapayapan. Papanatagan yu ke lub. E yu paburen dadayu kami keka, O Ginu. Bendisyunan yu pu reng familia ming makarayu, deng familia ming maglakbe, deng familia ming magbiahe ngening panahun ning Pasku. Manasang iuli mung payapa at tahimik karing tuknangan da, karing pibale-bale da, at karing familia da. O Ginu, ituru, balu mu Ginu, bahagi no pa ning pusu mi. Balu mu Ginu, bahagi no pa ning bie mi. Bendisyunan mu kami at ding familia ming e mi kayabe ngening Pasku. Bendisyunan mu kami, ikami ngan maglakbe, ikami ngan e mi paindatun, ikami ngan atin pang panintunan king bie mi. King lagyu nang Jesus, midinan kong kapayapan. King lagyu nang Jesus, midinan kong kapasngawan. King lagyu nang Jesus, manatili kong mabibieng payapa king tuknangan ning Ginu. Amen. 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 At idaun taya iting bengi king Indu tamung Maria, na yang minunang miglakbe, ban ituru na kekatamu ing dalan papunta king kayang anak, nga tamung sumabi, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpleng assignment tamu bukas, e ko mandatun king pibale-bale yu, maglakad kayu, pasyalan yu la ring kekong kakaluguran o kamag-anak. Lumual ko king pibale-bale yu, at maglakbe kayung ditak papunta karing aliwang tau. Amen? Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu.